No vas a creer lo fácil que fue hacer esto, y como se vende como pan caliente, mira, solo usé unas cuantas tablas, un poco de ingenio y mis herramientas básicas. El resultado fue este proyecto simple, funcional y con un diseño que a la gente le encanta. Lo mejor es que puedes hacerlo a tu estilo. Cambia el color, el acabado o los detalles y lo vuelves totalmente único. Lo publiqué una vez y en pocas horas ya estaban preguntando si podía hacer más. Si quieres aprender a construir cosas como esta y tener tus propias ideas listas para vender, descarga mi guía con más de 1000 planos sencillos y rentables de carpintería. La encuentras en el enlace de mi perfil y comenta del 1 al 10 qué te pareció este proyecto y cuál harías tú primero.